Nafu, today na 3 Oktober 2020, dis na STVS Nyunsu. Na COVID na negi quick response team na in ala districti o apuam presi. No de na trong fu kauna na nga Marwina. Rachel Deikman na tak umafu na quick response team taki. Dat vanaf na begin fu na team disi na differentisma de gibuta fu di de na behorde na de COVID na negi maatregel. Ade so ook tutaki prenki e prati na internet pe ade kring fushi dat bigi edesma ini na gralanti fu ti denade ne horde srefi na de kofeti na nigi maatregel na wa festiviteit wa activiteit di anatum silanga ahori na directoro fu na directoraat volkscommunicatie fu na vicepresidenti fu kondre Humphrey Dundas taki dat apistor di stroom. Alibi makandra nom denk tu na nga drilisi fu mekke broodki fu na lini wang notififi if sande di nekot na nga faya te a apfudu na nga na COVID na nga den COVID na negi maatregel meku arki Rachel Deikman. U kan tak a project Ewaka, lik van mi tak zo net in het Nederlands, ano ala team de in place ete. Maar voor den team sa de in place, u kan tak de meldingen sa ekong, we vang de op en we gi de melding dat aandacht we go luku saip sa. Voor de districten sa a quick response team no de in place ete u de doende omdat uiteindelijk a regering taki de quick response team moest de en we zorgen dat den de futru Ade in praxeri a bedoeling de taki a herlibi makandra of volg den COVID-19 maatregel stipt. De unit is set up in de differente districten voor zo de kan opereren in de eigen gebied. Adin praxeri taki ano so makandra de unit moest opereren, maar ook to de Morocco makandra na Libi makandra meku arki Rachel Deikman wang trong moro. Wang Sranamang belt op 105 nummer, wang Borgo belt op 105 nummer, da a melding ikona a quick response team disi. Da a quick response team disi lukutak sana activiteit, sana melding precies. If nou een biggie face een party de organiseer, da we luku suma in a team wo sen go na party. Je begrijpt dat a team bestaat uit om onderdeel voor de verschillende ministeries. We denken SCOTU, we denken de bestuursambtenaar, we denken de man voor Nationaal Leger, we denken de man voor BOG. Uit het team die we selecteren, sommige we zijn gaan naar party, dat we gaan naar party, dat we lukken, dat we takanga desmasa organa party, we takanga de desmasa se vier a feest revitak. We proberen voor mij dan begrijp het te walisi tak. Ano boon sa den doen omdat a virus une sheng en a virus revi kan meka vier a feest na ngonu en une saptak a moment dat we siki. Na douane diensti na wan principari diensti te umluku moni di mukong na inse in na kondre na so Armand Ahaibersing na ministry fu moni affairs taki a wiki disi HR city go na ala den diensti die fadong onder na ministeria fu moni affairs ti de abede atrong fu na douane. A wiki dip sana bontu fu dan douane be me kondre sabik ba via wa ALV wan koma kandra gi ala de membre tak de bisa wa apantak makandra na nga na ministry de bantaki fa waka pe de douane knapu ti de na de ti de a hopu na nga a win CDC komba kana fesi na mo fu na ambra basi fu na bontu Joyce de Vlucht lek fa bontu etaki da na ministry kiswan briefi insa de membre fu na bontu etaki penanga pe asu e Queensdale. President Kondre Chandrika Prasad Santoki bentak ook toe in een jaar reden dat hij Kondre disi na ruim 5 miljard rand awanchar kona inse na de indirecte belastingen. Fu aroko kango tapwa facility da wan tusan bokenki. De san disi na inspectoro fu invoerrechten na accense Lloyd Koen bechar kona facility. Minister Ahaibersing taki dat na ala mong wan tranga roko fu meg de inkomsten fu gralanti ko in balans na de moni sa degi uit fu meg de inkomsten ko moro furu Ahaibersing e hopu taki de moni disi de kanke broki den Tamara baka gitra projecten. Tamara nga Tamara minister Ahaibersing o Charaf City go na de Roko Kamera directe nga indirecte belastingen. Ook toe de Roko Kamera na Marwina nga Kona o Fenwan Trong pe ministry o Charaf City go.
Desma di etain Esther Stichting no agris resrefi na nga fasi fa na directie de edema ang fas stichting e communiceer na nga ding. Moro fara de so ook tu taki de no lop a fasi fasani ego ini na stichting. A deso taki aport sa ego tapajari fu na stichting srefi ben tapu tide. Desma sa etain Esther Stichting e eis taki na direktoro lief da somo tide tide e teken putoto da gwe. Desma fu Esther Stichting taki dat anego fu de regels di ekong. Ego nomo fu afasi fa den tak makandra e hori. Moro fara de taki dat de sap ook tu fa na direktoro no so de edema fu Esther Stichting edu na nga sansa de bewoners e kisi sa bakratongo ekar donaties. Den edema fu Esther Stichting hoort tak makandra na nga na ministeria fu mofinawang aversie pe de agritaki do horwang volledige persstilte lek van bakratongo e karen. Den toestranang medisch analiste di hargo na Sint Eustatius e making heer boom. Tapu 2 na 3 September de godrape fu krakabaka na Queen Beatrix Medical Center na 3 wiki ba di dende na Roko. Adin prakseri fu megden tu analis diskom baka na begin fu November no de teka presi fu den collega's na tapu na eiland di abi na coronavirus. Baka te de herstel helemaal de analisten disio abif de etewa wiki fu tek chiso moro rus baka dati do de na Roko baka. Dat rakodrin ton taki dat ook tu tap tra eilanden in a Caribisch kontring adesso taki sma e actie fu de sranang medisch analisten. Nagralanti ondrotiri fu Santoki Brunswijk ne hoorde na den takmakandra di de mekina nga den differenti vakcentrales na so kona fesi inwang konferensi ginyo sumang tide. Robbie Berenstein taki dat abende in prakseri tak de membre fu dan vakcentrale boven presi in den differenti RVC's fu den differenti staatsbedrijven. Teleka momenti disi ano deso. Meku arki Robbie Berenstein. Dus we hebben in totaal, we hebben 47, we hebben 23 bedrijven per bond in een staatsbedrijf. Ja? Dus alle prijzen dat die, eis dat die, in pot een RVC voeren. Of een bestuurslid. Maar zo is dat stichtingsbestuur. Ja? Dat hebben de eerste categorie, een categorie per de man benoemen RVC en de benoem a voordrag voor vakman de benoeming. Maar voor de rente dat toe. Toen nog maar. Dan op CB per de benoem a RVC, a nieuw RVC. Maar in de CB no maar voor de vakbond de no benoem. Terwijl de nenda pe. Ja. Dat derde categorie dat na awan pedeng RVC no changes refsrefete. Dus de no benoem refsrefete. In a alade adesso taki de RVC's, ma in RVC's even presi via politiek. Maar toku adesso taki na vakcentrale ook tu mus apresi fu a sistema kan de in balans. Petoku de membre de Roko in de presidisi ka apwan mufo ook tu ini na bestuur. Adesso ook tu taki de vakcentrale be eis a pistori fu so fasi corruptie kantang na doro. Robbie Berenstein ap etewa mufo fu taki in a pistori disi. A oplossing no kong Tamara. Ja, we voor de maatregel. We kunnen samen vissen dat die door een slechte economische situatie, ja, eigenlijk vorige regering zorgen onder andere die boomvoerschuld ja konden. Daarboven, ik zei hier COVID-situatie, dus zijn nadien een vaak slechte situatie, nu economisch gezien. Dus we hebben naar visie dat die maatregel we moesten hebben. Het probleem zou bij Agi, nataki, eigenlijk de sociale partners, die elkaar op tijd, voor contact, voor zou doen. Want in de economie,
lanti, na bedrijfsleven, na vakbeweging rekomang. Dus daarom we de sociale partners toe. Ja? Dus een kritiek zou hebben dat hier, ik ben karumora fesi. Zodat ook toe kan leg je uit hoe ervaring nou van je. Na vakcentrale C47 odu alasani fu fenwan presi in den differenti RVC's. So fasi na sistema fu den bedrijven kan komoro kring na doro. Grand tangi fu die teki things dong arkiluku STVS Nyunsu. Tamara neti unde a jeng. Te solanga a josi tang boom.